aijjó gulai loi, lefot loi añára dec loibolla saidde bóli. Ehón dhoóñr dhoóñr ostro, áte mare de iín no, mobail loi mare óiye. Héndilla házar házar bosór age tará zulum gorí aite aite Rohingya koume, Rohingyar zuban zibá niki asé, íba loi mehénnot gorédde héçe, beca beci manúic ókkol Bormar zalem government di loiyóre Mog koum ókkol miliyóre cóhid gorí félaiye hoódde, yián óile añára aziya uzuror zubanottú fúni. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم والفرقان الحميد: وما أرسلنا برسول إلا بلسان قومه. Allah pak Robbul Izzotor lak lak kuthi kuthi cúkur ar korom. Hássatan añárar Rohingya koumi boardor torfóttun ze báiyainde mehénnot gorér, tarár beca beci cúkuriya gora zar. Allah pak Robbul Izzote ummote Muhammodiya zedún asé, Rohingya koum zedún asé, fottí zonoré Rohingya koumor mehénnot goríyore duniyattún zaibolla toufik nosib formok, nizor koumoré bulo bala goríbolla boliyore, nizor koumoré koum boli sinno di faribólla toufik nosib formok. Toi asé aziya añáre, añár mastor ekkán sual goijjé, Rohingya koumor fanna ibá Rohingya koumottún hoddúr zorurot? En hoitó saádde óile, yiánor juab mazé oinno oinno koumottún tarár zuban zendilla zorurot, añárattú yó héndilla zorurot. Yar fore zaiyóre hás gorí Rohingya koum ibá zettót mazé Kuran hádis manoiya, Kuran hádisor etteba goríya musolman, hé hísabe zaiyóre taráttun dórmo buzibálla, Kuran ar hádis buzibálla boliyóre, dini muamalat, muacarat buzibálla boliyóre, Rohingya koumolla boliyóre beca beci zoruri. Kiyólla hoilé, yián Allah pak Robbul Izzote Kuran pak mazé hoiyé, "وما أرسلنا برسول إلا بلسان قومه." Allah pak Porwardegare alome formadde, añí duniyar mazé hono rosul, hono nobi no de feçai. Cúde de feçai de, ze koumor hé zubanor hé nobi de feçai de. Tóile e ayat ibáye e hotágan buzadde, añára fottí ekzonottún, fottí koumottún koumi fanna ibá zanonnan dorkari. Zodi dorkari no óito, Allah pak Robbul Izzote ze koumor hé zubanor hé nobi no de feçaito. Tóile Kuran Corifor ayator zoriya buza zadde, añára Rohingya koumottún, Rohingya koum ibá zanonnan be intehai zoruri, beca beci zoruri. Hétolla Allah pak Robbul Izzote añárar Rohingya koumor e fanna ibáre mehénnot gorí, fua bura gura hoicca, maiya ar morot fottí táka maincóre cíki loibálla mehénnot goríbolla toufik nosib formok. Yar bade aró beci zoruri de, e Rohingya zuban ibá elóm ibá 1982 mazé loti bena óiye loti toiyari goijjé loti, Moulana Hanif sáb sóho, ibár komiti sóho ibáre bena goijjé loti. Rohingya koum ibár mehénnotor mazé accíl. Tákonor fore e Rohingya, e Bormi, Bormar zalem sorkare añárare zuban ibá cíkibálla no de. Tóile cíkibálla kiyólla no de? Hítarattún yaloti Rohingya koumore genocide goríbolla moncac de tará no de. Hálake bas tarikor mazé hotágan faa zadde, Rohingya koum e zuban ibálla boliyóre noiya noiya bena óiyore 1 bosór 2 bosór bade 10,000 foijjonto Rohingya koum mara giyé. Borma sorkare 10,000 foijjonto manúic maijjé. Hétolla yaloti añárare genocide goríbolla boliyóre, ítarattú furgare mainda accíl de tolla, ítarattú hálot yián accíl de tolla, ítara añárare ei genocide goríbolla boliyóre, añárare koumi fanna ibá foríbolla ijazot no de. Añárare zulum goijjé. Añárare koumi fanna ibá foitto no de de, yián ekkán genocide or bútore asóle genocide. Hétolla boliyóre, ei dórmo buzite yó dorkari, añára koum boli hoi duniyar mazé Rohingya koum boli forisoy dite, foila cúrur mazé añárattún zuban loi diya foribo. Tóile zuban loi dite, bana cúdu zubane hotá hoi zaile koumi forisoy óit no fare. Koumi forisoy dite añára fottí ekzonottún lekíto bábe zana foribo. Elóm hoóde ubáre ziyán dilor mazé asé, híyan lekíto bábe aní fare. Tóile añárattú Rohingya hoi koum hoiyóre sinno dite, añárar zubanor mazé, añárar dilor mazé ziyán asé, yián añárattú lekíto bábe aní zana foribo. Hétolla añár Rohingya koumore fottí ekzonore añí hétab gorí hoi, onora hár tokkar fua, bura, gura, juan, maiya ar morot, alem ar mastor awam, hár tobkar Ruáingar koume, fottí zone mehénot goríyore, e Ruáingar koum zuban ibáre cíkiyore mehénot goríba bóli acá gorír, cíkiyore bóli acá gorír. Allah pak Robbul Izzote hár tobkar Ruáinga maiya ar morotore e zuban mozin mehénot goríyore duniyat zai faribálla toufik nosib formok, koumor búla bála gorí faribálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, huzuror zubanottún, hókkolottún aró ekka dami hotá añárar muúntu pec goijjé de, yián óilde, héndilla házar házar bosór age tará zulum gorí aite aite Rohingya koume, Rohingyar zuban zibá niki asé, íba loi mehénot gorédde héçe, beca beci manúic ókkol Bormar zalem gobornment loi Mok koum ókkol miliyóre cóhid gorí félaiye hoódde, yián óilde añára aziya huzuror zubanottún fúni. Yar age añára Maulana Saleh sáb huzuror zubanottún fúni de, beca beci manúic ókkolore zuban loi mehénot gorér, zuban loi lekáfora gorér, zuban loi asé, manúic ókkolore huá hui gorér, zuban ókkolor babote awareness der, hé ottót mazé Bormar military loi loi Mok koum ókkole héndilla cóhid gorí félaiye de beca beci asé, ar beca beci zulum ókkolor mazé cíkar óiye de eno asé. Kiyólla tará añárare zuban loi, añárar zuban loi añára gorí dóri gele, añárare kiyólla tará zulum gorér hoódde ziníc yiánore, héndilla Rohingya koumor buzóiya maher ókkole hoitó saádde de, héndilla Rohingya koumot zodi elóm táke dóri gele, hítarattún suk ókkol neelibo, ar bair bikká bair hálot ókkol zanibo, decór hálot ókkol zanibo, hon hon zagat mane ki kimoti ziníc ókkol asé, ín zanot dóri gele, ziyán ekkán Borma asé, yián ot asé, Rohingya community ye kobza gorí félaibo, en hoiyóre, añárar asé elóm loi mehénot goitté no. Aró fuare fuare Rohingya koumor uore dhoilla bodhoilla kanun ókkol tará rule ókkolore banaiyé, hín beggúnore saá dóri gele Rohingya koumore ude 2016, 15 mazé, 2024 mazé genocide goijjé de no, bolke házar házar bosór age dóri murubbi ókkolor icára moti zani fari dóri gele genocide gorí gorí aiyér Rohingya koumore. Añára ehón aró zani saiyum, añárar fonnar babote, héndilla añárar alem ókkolottún, hókkani robbani zetará niki alem ókkol asé, hítarattún kimoti hotá ókkol onorar muúntu share goríbolla kucíc goijjum. Tóile aiyó. الله والصلاة والسلام على رسول الله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال الله تعالى في كتابه المجيد: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muhtaram samiin mukarram, muazzaz hazrat ulamaye kiram, Allah tabaraka wa taalar beintaha cúkuriya, wahadar uore ze Allah ye añárare nizor wotonottú muntakal goríyore arekkán decór háñcor mazé aníyore, ei táki decór mazé añárar koumor muúmikká torkilla nizor zubanor elómor sombonde báfibálla, hodún murubbi ókkolore báfibálla dhemakot diyóre, murubbi ókkolore báfiyóre, añárare cúzukor mazé aníyore, cúzuk gorí diyóre, añára koumi fonnare ei kemfor mazé, muháiyamor mazé forai faribálla mouka gorí diyé de Allah, Allar hañsé lak lak cúkuriya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yar fore aró beci cúkuriya de, hás gorí muháiyamor mazé añárar koumi fonnar boardottu zetará komiti ókkolor membar ókkol asé, ere bútore hás gorí añár ustad al muhtaram Cekh Saleh, Muhammad Saleh huzur, ibar tañr mehénotor zoriya añárar kemfor muháiyamor mazé 2017 óite loiyóre kemfor mazé koumi fonnar boardor mehénot soler de, hás gorí 2023 óite loiyóre 24or mazé aró bec borpur sáte añára mehénot goríyore aste aste aite aite añára iskul foijjonto foóñsi faijjí, alhamdulillah. 2024 salor mazé añára ekkán iskul cúru goijjí, ziyán Baluhali 1-or mazé, kemp 10-or mazé, Rohingya Ashar Iskul hoiyóre ziyán nam gorá giyé, onora bout Facebook-or mazé, YouTube-or mazé, group ókkolor mazé dekíto táibo. Yián óilde foila iskul, Rohingya koumor foila iskul. Yar fore 2024-or November mac, 11 mac, aziya 23 tarík, 11 mac, 2024 sal, eriziya cónibar din, añára Jamtoli kemp 15 mazé, kemp 10, bolok 1 bolok mazé, sab bolok 1 bolok mazé aiyóre añára foóñsi gái. Ziyánor mazé ekkán, arekkán Rohingya iskul añára cúru goríbolla bóliyóre mouka óiye. Toi añára aziya iskulor cúru goríbolla bóliyóre aiccí, añára aijja iskulgán cúru gorí diyum. Aziya óite kelas bai kelas, iskulor mazé Rohingya Koumi Fonnar Bordor torfóttu zin kitab ól sába giyé kelas sistemor uore, ín óite aziya eçé, aziya óite loiyóre cúru gorí, mumkin añára zeto din eçé así, kiyamot tá fore añárattú eto din foijjonto solibo de diya. Alhamdulillah, añárar huzure, añárar huzur tara beci mehénnot goríyore, tarar beci cúkuriya, tara mehénnot gorí iskulgán goijjé de yíanor uore. Yar fore añí hoitó saiyum de, aijja añára iskulgán cúru gorí de, añárattú hás gorí Rohingya fonná ibá kiyólla zorurot hoilé, barir mazé fonná loiyóre koum, fonná sára koum hoddúrot táke de, ar fonná no tákile hoddúrot táka fore de, táke de, fonná tákile hoddúrot zai fare de. Ei ziníccán añí baçí gorí buzái dito sai. Duniyar mazé Allah taalaye foida goijjé de ér bútore zibá Sudani koum buli hoó, añára Rohingya hotá mazé Hácci koum hoó de ziya. Tará beci niróc koumor bútore accíl. Yahá tok ke Hozorot Belalore Kuraici hándan, Kuraici hándan, Allar nobir hándan onor babujudiyo tará Hozorot Belalore ki goittó, hingsa goittó. Kiyólla tarár saité yó cúndor no lage, tarár zuban ó cúndor no, tarár dase Allah taalaye endilla gorí foida goijjé de tolla. Bek fottí ek koume tarare hingsa goré de hodún koum. Tóile en koum tarare hingsa goittó de koum hodún, ziyán ehón duniyar mazé soler de, bicco rastro Amerika hoi nam asé, yíanor mazé hókumot goijjé, eddúr nirocóttu, eddúr taka zai, eddúr nirocóttu, Amerika zai, Obama ye hókumot goijjé de Hábci koum, keéngorí zai faijjón hoilé, tará sirif elomor uore mehénnot goijjé de tolla. Tóile añára eddúr tolat nice nice fori giyé de, añárar nizor koumor uore, elomor uore mehénnot no gorí de tolla. Nizor deccán ar zonore di, añárattú arekkán decor mazé aijja goijjé. Istiri ókkol duniyar saité sailé, hás gorí Yohúdi koumor, Yohúdi ókkole, Hitlare Jermanor mazé zettót mazé 30 lak foijjonto Hitler giya Yohúdi koum furai di félaiye. Yar fore dase ítarare rifuji óiyore doriyar mazé bas de somor mazé Arobi koum ókkole rahám goríyore tarare tulíyore zaga dil. E zaga di tará somor istiror mazé leké de, zaga dile thaimor mazé tará thambu mari táke de thaimor mazé eggúa cék Saudi Arabottu tarare modot goríbolla, emdad goríbolla giyé de, e kemp saité giyé de, deké de bóle, fottí góror goltir rastar mukór mazé ekkán ekkán kitabor duan. Añárar eçé zeén kempor mazé de fottí góror muúntu, dui tin góror muúntu muúntu ekkán ekkán sáhator duan diyé de, ítarar góror muúntu accíl de kitabor duan. Hóde ítara elómoré tará nize ót faiyóre elómoré ebáfe dóijje, ze ebáfe dóronor zoriya aziya Amerika hóde dec yíanor mazé 22 kumpani dhoóñr dhoóñr asé dé, 18 kumpani Yohúdi koum. Onorá fúnor beggún zanar, Elon Musk hóde íte Yohúdi. Ehón sobse boro kumpani duniyar mazé, teknolojir mazé, elómor babote yó, tuañgoror babote yó, fottíkkan Yohúdittú óigiyoi goi. Kiyólla giyé faijjé hoilé, tará elómoré eén báfe dóriyóre mehénnot goijjé, ze báfe tará duniyaré fottí koumoré sérestho diyóre fottí koumor uottú uçí giyé goi. Yahá tok ke zaite zaite, keén hoddúr foijjonto giyé teknolojir mazé hoilé, eggúa software banaiyóre, softwareor matahate dhoóñr dhoóñr boro boro ostro ókkolóre sob hack gorér, fúçaito no der. Software estemal gorí, ostro fúçte sá diba no fúçer, estemal goillé montor. Endilla software uggúa estemal gorí, beggún fúçai di féler. Cyber technology hóde diba, iye, giya mazé Hizbullahre goijjé, Lebanonor mazé. Onorá beggúne fúinno de óibo, zano de óibo, ziba, ba, Walishor mazé, Walish dikká eggúa jinisor mazé, hodún barat gola diyóre, eggúa software maiddome bortoman ring goijjé, ekkuare beggún ekkuare fúçi giyé goi. Hodún manúic hótom ói giyé goi. Toi goijjé de górottu boi tái. Toi yá yó añára hoddúr durot agi goi, aijjó gulai loi, lefot loi añára dec loibolla sai de bóli. Ehón dhoóñr dhoóñr ostro, áte mare de ín no, mobail loi mare de ín loi decor mazé hámla gorér de. Onorá beggúne dekór. Hétolla añára elómottú beci dure fori giyé, beci lamba hotá ín no hoilé fúrai no faribó. Toi añára hás gorí, añára iskul yián ín Rohingya zubanor koumor uore, fonnar uore mehénnot gorón mani, añárar koum duniyar mazé besi tákon, añárar decán, añárar otónnan añárattú fon, yián ek nombor moksod, añárar otónnan añárattú fon ek nombor moksod. Dusára nombor moksod óilde, añárar din duniyai, cánti fai fán, ei koumor uore mehénnot goron. Muktari, hud muktari gan, mane himuro ekkán faibálla kucíc goron. Tóile añára beggúne e niyot rakíyore koumor fuaindor uore, koumor yut ókkolor uore mehénnot gorí, niz koumi monnar boardor torfóttu aiyóre, fottí góre góre Ruáingga koumor, fottí dorozaye dorozaye baijja baijjayore, koumore abbar ziyata gorí, elóm ibá tani, tóile añára elóm ibá foráiyore, zedún duniyar mazé ehón teknoloji elóm ókkol asé, iíno cíki, dini elómo cíki, diniyan cíki, bana alem óile noóibo, bana mastor óile noóibo, diniyan laibo. Bana alem óile añára madrasar mazé foila cúruttu, ki foráiye de, háctomot zaiyóre, tali salamoti cúru gorí, háctomot zaiyóre fondanama foráiye. Imam Cáfi edde, Imam Malek, Imam Ahmed bin Hanbalor ektelaf foráite foráite añárar zibon nosto ói giyé goi, añárar demak eçe goli giyé goi. Sa duniyai hoddúr tuwattor fittu boicce goi. Te bana iyanot boi táile noóibo, din hoiyóre, añárattu duniyair elóm, duniyair ettór diniyan basaibálla buliyóre, duniyair elóm yattór beci zorurot, duniyanore basai rakíbálla buliyóre. Allar nobi duniyair mazé aiyóre, Islam din, dormo din, duniyair mazé bulondo goríbálla buli nize basaiyóre, hát ucca gorí gozuwa goijjé. Onora añáttu beggúne beci zano. Tóile din baki rakíbálla buliyóre duniyair mazé din Islamore uore rakíbálla buliyóre Allar nobire Allaye fatáiye de. Din hefazot goríbálla no, din baki rakíbálla no. Allaye Kuran Córif mazé hoódde, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Añárar din óilde Kuran, Kuran ibá hefazot goríbar zimma Allaye nize baki loiye, hefazot goríbálla no. Din iyanore uore rakíbálla. Tóile din iyanore uore rakíbálla buliyóre ehón bana añára din fori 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 táile noóibo. Duniyair elóm, duniyai beggúnore céc goittó diyóre, duniyanore uore rakí fari de, endilla elómot zaga foribó. Hétolla añárattu beci héyal gora foribó de. Oinno elóm hásil goitté añárattu, yar age añára goijjí de, noóile Bormis, noóile Urdu. Duwá zuban loiyóre ar uggwá zuban hásil goittó sai. Urdu zuban loi Arbi hásil goittó sai, Bormis zuban loi Inglis hásil goittó sai. Diniyan muckil añárálla. Yá his direct Ruáingattu Arbi, Ruáingattu Inglis. Hondilla asan. Añára añí baiththá gorí uggwá mesal di. Mozun. Mozun hoilé kela. Inglicor mazé banana hoó. Tóile one zodi Inglicor mazé banana hoó foriyóre, ore zaiyóre tuwa foille motor. Ki hoó Bormizor mazé? Napézi. Napézi hoó de yián, lugoti manúic tó aile na buzi fara, noóile ar komot lugot nala forel. Yá dari zodi kela lekí fele dóile, Ruáingga hotár mazé kela lekí di dóile, kela hoilé afoni kiyá fusár lowa no fore, buzai lowa no fore, yá ibá añárar báca de tolla. Endilla fottí ekkán kolimar mani buzito saile arek zuban zaito agó no fore, dari kibá lekí de tolla. Etolla añárar koumottu sobse foila, Arbi elóm bade añárálla Arbi foroz buzí de, añárar zubanor elóm ibá. Elóm añárar zure ehón hoiyé fán, bana añárar tó hotá hoibálla elóm no lager. Añárar hotá zani, lekí no zani de. Allah Kuran Córif mazé hoódde, allama bil qalam. Allah hoódde, añí insanore cíkaiyí de elóm holom loi. Holom loi cíkaiyí óiye. Allamal insana ma lam yalam. Allah hoódde tuáñra ziyán no zainda, yián añí tuáñrare holom loi cíkaiyí de. Foráre muke muke fori fori zon cíkai. Holom loi cíkai yián hoiyé de. Etolla bái buzurgo dustó, ar añárar aziz muhtarama, muhtaram, bái enol gura masum, añára dil diyóre, añárar zubanor elómor uore mehénnot goró, añára mumkin zaiyóre, añárar dec basai rakíbolla, añárar ma bonor izzotore basai rakíbolla, elóm ibá foille kamiyabit zai faribá buli acá gorí.